Estás escuchando la oración de hoy, sábado 24 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Dios de amor, permíteme contar con tu presencia en este día, a donde quiera que yo vaya o esté. Dame tu fortaleza en los momentos que más necesito de ti. Déjame sentir tu amor, tu calor, tu gracia, tu divina compasión, y ten misericordia de mí, pues yo lucho día a día contra las dificultades de la vida. Manténme siempre contigo y renuévame con tu luz y paz. Bendíceme y enséñame a perdonar a todas las personas que me han hecho daño. Misericordioso Señor, restaura mi alma y no permitas que la pena me haga guardar resentimiento. Hazme olvidar, Santo Padre, hasta que no haya recuerdo alguno de lo malo que ayer me lastimó. Forja en mí un nuevo presente, uno que sea mejor que mi pasado y un futuro colmado de tus bendiciones. Piadoso Dios, ilumina mi mente para encontrar mi propósito y recorrer el camino que has trazado para mí. Mi alma es como un mar turbulento que no está en calma. Ayúdame a encontrar el equilibrio si es que llego a tropezar, y apiádate de mí, bendito Señor. Dame fe y esperanza para sanar mis heridas físicas y espirituales. Aleja las artimañas del enemigo de mi vida. No permitas que envenene mi espíritu y me aleje de ti. Dame perseverancia, firmeza y confianza para superar todos los males que me aquejan. Dame sabiduría, Divino Padre, para superar la crisis que tengo en el trabajo, en la casa y entre mis amigos. Concédeme una paciencia ilimitada. Libérame de toda la ansiedad que no me deja vivir en armonía. Concédeme paciencia y paz cuando me siento humillado, y dame tu gracia para superar cada dificultad que se me presente en este día. Dios de bondad, en tus manos dejo mi cuerpo, mi alma y mi espíritu para que los restaures, porque sé que solo tú puedes sanarme. Ven en mi ayuda a conseguir la dicha eterna. Ayúdame a cicatrizar mis penas y a sanar mi espíritu. Sé que tu amor se derrama en mi vida para aliviar toda frustración y todo dolor. Dame tu perdón, bondadoso Señor, para comenzar una nueva mañana en tu gracia. Enséñame a tener fe en el silencio y cuando enfrente las pruebas que están más allá de mi comprensión, ayúdame a encontrar la paz en ti, a ser alegre en la esperanza, paciente en la desesperación y fiel en la oración. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial.
Cierra tus ojos y pide al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.